Сарсыардабыт истиҥ, иһирэх уонна үрдүк таһымнаахтык бүгүн күҥҥүт аастын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күүтүүлээх кэтэһиилээх саамай аптаах Саҥа дьылбыт үүнэр күнэ үүннэ. Ахсынньы 31 күнэ 2021 сыл бээтинсэтэ үүннэ. 2022 сыл биллэрин курдук Сахабыт сиригэр Ийэ сылынан биллэриллибитэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эппитэ, оттон дойдубутугар Норуот искусствотын сыла биллэрилиннэ. Онон дьэ бу курдук саамай ураты сыл биһиэхэ үүнэн эрэ оттон дьэ билигин бэлэмнэнииттэн аҕайах бу чааскала сүргэнэ олох түмүктэнэр кэмэ кэллэҕэ дьэттэн Үгүс төһө бэлэмҥиний? Отон бэлэм бөҕө буллаҕым дьэ бу ордук хаһаайкалар бу нэдиэлэҕэ бэлэмнэммит буолуохтаахтар үгүс сүпсүргэннээх нэдиэлэ түмүктэнэр эрэр буолуохтаах дьэ астарын астаан хас биирдии аймахтарыгар оҕолоругар дьонноругар отон бэлэх ылбыт буолуохтаахтар. Оннук оттон ас астырга эр дьоно чугаһаппат курдук этэҕин эрээри, манныттан биһигиттэн эт иин быһан бэлэмнээтэхпит эрийэргит курдук. Халаат, хортуоскаты. Эт эриитэ биһиэхэ буолбута боло. Отон эт эриитэ эркиэхэ бөҕө буолар Онон ти курдук биһигиттэн саамай күүтүүлээх бүтүн дьиэ кэргэнинэн көстөр саргылаах саҥа дьыл бырааһынньыгын бэлэмнэргэ бары даҕаны бүгүн астыдыттан дьэ эрдэттэн ылан түбүгүрэ сылдьар буолуохтаахпыт. Онуттан кырачаан оҕолорбутугар бүгүн астыда сорох дьоннор маннык гыналар эбит. Бүгүн оҕолору тиийэн турбуттара харыйан дигэр бэлэх атар буолар. Оннук гыналлар эбэтэр сыныгар бэлэхтии дьоннор эмиэ бааллар тохсунньу маҥнайгы күнүгэр. Оннугуттан дьэ бу күннэргэ хайдах күн-дьыл туруоҕун билигин биһиги сиһилии билсиэххэ. Ол курдук Саҥа дьыл өрөбүллэригэр Саха сиригэр үгүс сиргэ күнүһүн сылаас сыһыан, түүнүн көхтөөх сынньалаҥ күүтэр. Киин улуустарга ардыгар хаарды, кэлии бары үксээтэҕинэ, тыал ырыа диэбиттэр. Илин эҥэр кэрэҥэрдэргит үөрүүлэриттэн кыралаан сөҥүү түһүө. Соҕуруу сирэ да этэрин курдук сылаас сыһыан. Оттон Бүлүү күнүнэн ыраас мэҥэ халлаан курдук улаҕата туората биллибэт дьоллоох дьон үксүүр. Өлүөнэ алын тардыытынан тымныы сыһыан буолбатыгар дьон бары кыһаллыаҕа. Арҕаа күнүһүн эмиэ дьолтон саҕаллыбыт сөҥүү түһэрэ күүтүллэр. Халыма Индигиир улуустарыгар түүнүн толору сулустаах халлаан курдук эргиччи үөрүү-көтүү үксүөҕэ. Дьааҥы улуустарыгар күнүс да түүн да буоларын быһаарса барбакка, сөкүүндэҕэ 1-5 метр түргэннээхтик тыалырарыныы ыалдьыттар үксүөхтэрэ. Хотугулуу арҕаа тымныы да буоллар, дьоллоох дьоҥҥо ичигэс буолуоҕа. Биллэн турар, отон саҥа күнү көтүппэккэ көрөр биһиги көрөөччүлэрбит сарсыарда ахсын сулустар сүбэлэрин истэллэр. Оннугуттан дьэ хас биирдии бу бэлиэҕэ сулустарбыт үүнэр сылга 2022 сылга дьэ тугу сүбэлииллэрий? Ол туһунан билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Үүнэр 2022 сыл биһиэхэ хойдорго хайдах буоларый? Ол курдук, биһиги саҥа арыйыыларга, бизнеһи арыйарга хайаан даҕаны табыллыахтаахпыт. Итиэннэ сулумах сылдьааччылар бэйэлэрин аналларын көрсүннэр ыал буолуохтара. Биһиги спордунан дьарыктанар эбит буоллахпытына спортсменнарга эмиэ наһаа үчүгэй сыл буолуоҕа диэн этэллэр. Кыайыы-хотуу, өрөгөй чыпчаал хайаан даҕаны баар буолуоҕа диэн сулустар биһиэхэ эрэннэрэллэр. Оҕустар бу кэлэр сылга кистэнэ сылдьар талааммытын, дьоҕурбутун арыйыахпытын сөп эбит. Ону тэҥэ доҕотторбут күүстэрин, көмөлөрүн, өйөбүллэрин бу сылга билиэхпит. Уоннаттан харчыны сатаан өйдөөн, төйдөөн туттар үөрүйэхпит биһиэхэ улаханнык көмөлөһүөҕэ. Уонна тапталлаахпытын кытта өһөспөтөхпүтүнэ барыта этэҥҥэ ааһыаҕа диэн сулустар этэллэр. 2022 сыл биһиэхэ игирэлэргэ бэйэни кэтэнэр, ырыҥаланар сыл буолуоҕа. Игирэлэр эрудиттар диэн ааттыыллар, ол эрээрэн сүрэх итиитин, сүрэх ыйыытын эмиэ туһаныахха наада диэннэр сулустар игирэлэргэ сүбэлииллэр. Үнээри турар баабыр сыла биһиэхэ рактарга үчүгэйи кэрэнэ эрэ түстүүр. Үлэни үмүрүтэн истэхпит аайы кыайыы, ситиһии кэлиэҕэ. Уонна сулустар этэллэринэн бу сылга биһи дьону-сэргэни кытта алтыһарбыт наада. 2022 сыл биһиэхэ үчүгэй эрэ түстүүр. Кэлэр сылга үлэҕэ-хамнаска ситиһии тахсыы күүтүллэр. Онон кэлэр сылга харса суохпутун көрдөрөн истэхпитинэ сатанар уонна оттон аймахпыт хахай кыыл биһиэхэ туох баар күүһүн, кыаҕын, уоҕун бэрсэр. Онон доруобуйабыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны тупсар уонна оттон саҥа дьону кытта билсэрбит үчүгэйгэ. Биһиэхэ кыыс бэлиэлээхтэргэ сайдыыга саҥа аартыктар көстөллөр, дуоһунаска үрдүүргэ кыах бэриллэр. Үгүс кыыс олорор сирин уларытыан сөп. Ол эмиэ саҥа кыаҕы, сонун көрүүнү биэрэр. Биһиэхэ ыйааһыннарга кэлэр сыл олус эппиэтинэстээх сыл иһэр. Харчы өттүгэр дохуоту, ороскуоту эрдэттэн суоттаннахпытына, дьиэҕэ-уокка да табыллыахпытын сөп. Ону тэҥэ, дьылабыай дьоҥҥо олус инникилээх, ситиһиилээх кэпсэтиилэр күүтэллэр уонна доруобуйа саамай сүрүнүн умнуман. Биһиэхэ скорпионнарга олус сүпсүргэннээх активнай сыл иһэр. Айар үлэлээхтэр элбэх саҥа бырайыактара элбэх дьон кэрэхсэбилин ылыаҕа. Ол бырайыаккытын олунньу ыйтан саҕалыыргыт ордук буолсун. Тус олоххо кытаанах майгыгытын кистии тутаргыт табыгастаах буолуо. Онтон үп-харчы өттүгэр балаһыанньа биир кэм. Арай, тимир көлөнү ылыныаххытын эбэтэр атылыаххытын сөп. 2021 сылга астрологтар охчуттарга арыый да сымнаан диэн сүбэлииллэр. Биһиги баабыр кылгамай биллэрэйбит. Доруобуйаҕа, дьиэ кэргэҥҥэ болҕомто ууруллуон наада. Барытын былааннаан, дьаһаныҥ диэн астрологтар этэллэр. Эмискэ бириэмийэ, нэһилиэстибэ тутуохха сөп. Хамсаабат баайы барыстаахтык батарыахха сөп. Онон бу сыл киһиэхэ барыгытыгар үтүөнү, кэрэни эрэ хаалбыт. Биһиэхэ чубукуларга ситиһиилээх сыл буоларыгар үгүстүк хамсан диэн бу биһиги девизпит буолар. Тапталгытын көрдөөччүлэргэ ирдэбилгитин намыратыҥ уонна сымнатыҥ дииллэр, бэйэ дьыаланы арынаргытын куттанымаҥ уонна дьиэ-уот боппуруоһун кыһалҕатын быһаарарга олус тоҕоостоох сыл буолар дииллэр. Баабыр сылыгар биһиэхэ күрүлгэн бэлиэлээхтэргэ соһуччу көрсүһүү, истиҥ сыһыан, таптал буолан кубулуйан сөп. Ону тэҥэ сыл бастакы аҥарыгар ыарахан сыаналаах малы тылаһарга табыгастаах. Онтон буллаҕына бу тугу эрэ хаҥаны ылсыаххытын игин баарар буллаххытына сыл иккис аҥарыттан халаабыт ордук. Биһиэхэ балык бэлиэлэригэр элбэх баҕабыт туолар сыла. Тугу ылсабыт да онтон улаханнык дуоһуйуохпут. Бэйэҕэ эрэли, кытаанах санааны күүһүрдэр ордук. Туохтан да толлубакка иннин эрэ диэки барабыт. Сайыҥҥыттан үп-харчы балаһыанньата хаһааҥҥытааҕар да тупсар чинчилээх. Тас көрүҥмүтүгэр болҕомтону уурарбыт эрэйиллэр уонна саҥаны, сатабыллааҕы баһылыахпытын наада. Ити курдук хас биирдии бэлиэҕэ дьэ биһиги сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин иһиттибит уонна ити сүбэлэрин туһанаҥҥыт биллэн турар үүнэр сыл барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Сандалы остуолгут бүгүн дьэ мааны аһынан толору буолуохтаах, хаайкалар оттон хантан эрэ онтон-мантан туох эрэ эриэккэ сир сыабы астааннар дьоннорун күндүлүүр буолуохтаахтар. Оннук аһааларса тугунан соһуппут киһи диир буоллахытына билигин амтан рубриката көрүөхэй. Саргылаах Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан! Саҥа дьылга бүгүн тугу астыыбытый диэн элбэх хаһаайка муунту буола сылдьара буолуо. Бириэмэ олох кымчы, ол эрэн судургу бүлүүдэни түргэнник астыырга үөрэтиэхпит. Судургу уонна сүрдээх минньигэс. Бардыбыт! Биһиэхэ наада творожный сыр, семга, сымыыт, помидор, оҕурсу елкабытыгар уонна тарталетка. Бүттэ! Так, балыкпытын, тустаах балыкпытын кыра гына кырбыыбыт. Сымыыппытын эмиэ ол курдук бытахтай гына кырбыыбыт. Уонна творожнай мас сыыры кытта буккуйан кэбиһэбит. Бэйэ-бэйэлэрин эйэлээхтик билииннэрдиибит диэн буолар. Аха, доҕордуу буолалларын курдук. Балыкпыт үрдүтүгэр сымыыппытын кутабыт. Бу үрдүтүгэр творожнай сыырбытын кутабыт. Мин буккуйар кэммэр Люба киэргэлэ оҥоруоха. Киэргэлбитигэр биһиги елка оҥорорбутугар оҕурсубутун овощелесканан хабы курдук быһабыт көрүҥ. Маннык бысталыыбыт хас елка наадатынан. Онно туох маннык кыракый ыспаашкаҕа зубочистка ылабыт уонна бу быспыт оҕурсубутунан елочка оҥоробут. Көрүҥ эрэ бу курдук оҥоробут оҕолор. Бу маннык гынабыт, маннык гынабыт. Онтон маны хардары таары угаммыт елочка оҥоробут. Маннык. Бүлүүдэбитигэр Саҥа дьыл настроениетын биэрэбит. Ага. Онно помидортан или кыһыл сладкай перестэн маннык туох оҥороот сулус. Көрүҥ эрэ бу. Наһаа чэй елочка буолла. Ону бу тарталеткаҕа манкабытын бу массабытын толору боҕус кутаҕын. Толору боҕус куппутун кэннэ манна үчүгэй баҕайытык хаҥа дьыллааҕы настроениены биэрэ маннык туруоран кэбиһэбит. Бары дьоллоох, соргулаах дьон буолун. Минньигэстик аһаарын, остуолгутун киэргэтээрин. Бүгүн саҥа күн бырааһынньыктааҕы биэриитигэр олус биһиги сөбүлүүр ырыаһыттарбыт кэлэн ыалдьыттыахтара. Бу көрөөччүлэрбит көрдөһүүлэринэн Инстаграм сирэйбитигэр Утро НВК Саха диэн Инстаграм сирэйбитигэр манна кимнээҕи, ханнык ырыаһыттары кытта Саҥа дьыл сарсыардатын көрсүөххүтүн баҕараргытын хоруйбуккут, үллэстибиккит. Бу эһиги саамай бүгүн сарсыарда утуйан тураатта кинилэр ырыаларынан, тойуктарынан уһуктуоххутун баҕарбыккытын баҕа санааҕытын биллэн турар. Саҥа дьыллааҕы бэлэх быһыытынан эһиэхэ утары уунабыт, ол курдук биһиэхэ сотору кэминэн устуудьуйабытыгар Сахаайа уонна Виталия Чиров ыалдьыттыахтара. Олус үчүгэй, дьонун сэргэхсийиҥ, уһуктуҥ. Оннук оттон дьэ бу күн устата Саха ТВ-гитар бииргэ буолаарыҥ эһиэхэ олус элбэх интэриэһинэй таһааралар, биэриилэр баар буолуохтара, бэл диэтэр алгыска тиийэ бар буолан дьэ биһиги ыраастаныахпыт уонна үтүө тыллары бэйэбитигэр иҥэринэммит дьэ саҥа сылга үөрэ-көтө үктэниэхпит. Оттон дьэ бүгүн үлэлиир дьон эмиэ бу биһи эрэ курдук буолбакка үгүстэр. Үгүстэр, оттон бу сулууспалара ирдииллэр ирдииринэн дьон үлэлиир буолуохтаах, дьэ кинилэр хайдах үлэлииллэрин хамныылларын туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Мин обычно саҥа дьылы 10 час кылабын. Ол булана үлэбиттэн халымалый. Онто 12 буоллаҕына куораттан ылабын. Ол иһин икки Новый год буолар. Уонна барыгыт эҥ кэлэн иһэр, саҥа дьылынан, тигр кылынан, эҕэрдэлиибин, бары доруобай буолуҥ уонна бары дьоллоох буолуҥ. Күндү Саха сирин олохтоохторун кэлэн иһэргит иһиччи 22 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ дежурстволыы сылдьар быраастартан баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна наар үөрэ-көтө сылдьаргытыгар. Биһиги аварийно-диспетчерскэй служба үлэһиттэрэ саҥа сүүрбэ-сүүрбэккэ сылы дежурствота үлэбитигэр көрсөөр олоробут. Бырааһынньык өрөбүл күннэригэр аварийнай бригада өрүү бэлэммит. Ил Дархан эҕэрдэтин истиэхпит уонна Саха сирин олохтоохторун Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан эҕэрдэлиибит! Биһиги медиктэр манна Саҥа дьылы үлэбитигэр, отделениебытыгар, куоспутугар олорбут көрсөбүт. Оҕолорго анаммыт эмтэрин, укуолларын, обследованиеларын барытын бириэмэннэн оҥоробут. Уонна Саҥа дьылбытын манна түүн 12 чааска хайдах тилээринэн көрсөбүт. Дьылынан, Саҥа дьылынан сырдык санааны саҕар, кэрэҕэ угуйар, эрэли үөскэтэр дьикти алыптаах Саҥа дьыл бу тиийэн кэллэ. Бүгүн мин Саҥа дьыл үүнэр түүнүн үлэбэр көрсөбүн. Онон быйыл үлэ үөһүгэр сылдьан саҥа 2022 сылга үктэнэбин. 2021 сылы түмүктүүр ахсынньы ый тиһэх күнэ тиийэн кэллэ. Бүгүн дьон бары түбүгүрэ сылдьар буолуохтаах. Онуоха биһиги куйаарга барыта үтүөнэр түстүөҕүн. Онтон мин Сахабыт сирин олохтоохторуттан Саҥа дьыллааҕы санааларын ыйыталаһа кэллим. Саҥа дьылы эһиэхэ хайдах билэтээччигитий, туох үгэстэрдээххитий? Оттон биһиги Саҥа дьылга бука бары дьиэ кэргэнин мустарбытын сөбүлүүбүт, аймахтарбытын мустарбытын сөбүлүүбүт. Онон эмиэ оттон быйылгы дьылга эмиэ оттон манна куоракка мустарбыт буолуо дьом бэйэбит дьиэбитигэр. Дьоммун кытта семьянан постоянно ылабын. Оттон сыл аайы буолар үгэстээхпит. Ол курдуктан аймаҕынан чубааты көсөммүт, оттон үбэччэ отучча буламмыт сыл аайы атын сириттэн атын ыалга барабыт, атын сириттэн атын ыалга блин эргиэн кэлэн иһэр. Кругу семьи була дьиэм иһэр. Ырыа Хабанит Нарихмаровын сөп киинэлэртэн оны хидайыктаахы ханнык киинэтэ болар? Что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной. Ким бу так-то бу? Ирония судьбы и с легким паром. Иван Васильевич меняет профессию. Пять минут. Ханныгар киинэ бар. Один дома. Күндү мааны хагам сирин олохтоохторо дьоно сэргэтэ бу кэлин иһэр оттон иккитинчи сүүрбэккэ сылынан эһити тиидистинник эҕэрдэлиибин. Самое главное здоровый буолун уонна терпение его. Кэлэр үүнэр сыл үтүөнү кэрэни түстээтин, бука бары чөл чэгиэн туруктаах буолуҥ, үөрэххит үрэҕи таһаарылаах буолуҥ уонна бука барыгытыгар өссө төгүл дьолу, хоргуну баҕарабын. Бу саха телевидениетыгар саха көрөөччүтэ өрүү да кэтэһэр саха сериалларын. Бу дьол тааһа буоллун, хатаныы, кыргыттар. Ануттан бу дьа 2-нчи хүрбэт киһилгэ үктэнэн бараммыт биһиэхэ өссө саҥа сериаллар тахсыахтара. Сериал сулууспата хара сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри сыратын-сылбатын ууран туран үлэлиир. Сөптөөх миэстэни булан, ымпыгар-чымпыгар тиийэ бүттүүн хартыынаны камера нөҥүө ойуулуур оператортан сериал табыллыыта улахан тутулуктаах. Туруорааччы оператор Дмитрий Сергучев сериал сулууспата арыллыаҕыттан үлэлиир. Кини талааннаах көрүүтүнэн элбэх хартыына оһолунна. Оператор постановщик кинотын биһи бастаан кэлиэхпит иннинэ локациябытын көрөбүт, ханна уста барарбытын, режиссеры кытта быһаарсабыт. Онтон кэлэн бараммыт ханна сөптөөх точкаҕа камера туруон сөптөөҕүн кадры көрөбүт, уот туруорабыт, тотонна күннээх үлэбит оннук курдук хаҕаланарбыт. Холору холор күнү быһа арааһынай холор күҥҥэ хаста локация сылдьан хороҕор. Оны иһин биир ханнык эрэ кадр иһин биир табыллар, хороҕун астынаҕын бэйэн хороҕо уллаана хайдар этэ табыллыбата диэҥҥин эмиэ искэр иккистээн устуоххун баҕараҕын төннө ханна үлэҕэр тиийэн бараҥҥын дьиэҕэр тиийэн бараҥҥын онтуйга ханыйгын ону таах сибаннык устубаккабын диэҥҥин тонну буолааччы. Сценарийга олоҕуран устар бөлөх Сахабыт сирин араас муннугар сериаллары уһулла. Биир место аларбакка постоянно тух хаҥа локацияларга бара-бара дьаан Ааспыт сылга Мирнэйгэ барбыппыт, бастыы же өлүү кэлбит ыйбар Мирнэйгэ автобуһунан айна. Это в основном творческий булла. Каждый раз хаҥа подход көрдүүгүн, хаҥа локация кэлэн баран маннык биир же местени постоянно уһулбат буллаан, типа хаҥаттан хаҥаны көрөн иһэҕин. Национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа хас эмэ сериаллаах киинэлэри 2017 сыллаахтан устар. 19 сыллаахха хампаанньа иһинэн 14 үлэһиттээх анал сулууспа арыллыбыта. Быйыл ханаалга аныгы олоҕу кэрэһэлиир саҥа сериаллар көһүннүлэр. Сулууспатын кытта үлэлэспитим ырааттаҕа диэбит. Ол иһин мин хайдара бу эйгэни, бу дьону даҕаны, манна үлэлиир дьону даҕаны, манна уһуллар артыыстары кытта үлэлиир миэхэ олус үчүгэй. Бары өттүнэн диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ үлэбэр эмиэ туһанабын. Бу манна ылбыт опыппын. Уонна бу манна үлэлиир дьоннор бэйэлэр хайдары наһаа чэпчэки, ыраас, хайдар творческай айымньылаах баа дьоннор. Артыыстар да бааллар, үлэһиттэр да бары айымньылаах баа дьоннор, ол миэхэ наһаа үчүгэй үлэлиирбэр хамсыырбар. Телевидение быйылгы сезонугар түөрт сериал таҕыста. Ол курдук «Дьоллоох буолуох», «Дьол тааһа», «Хатаныы» уонна «Кыргыттар» сериаллар Сахабыт сирин олохтоохторун киэһэ аайы күөх экран иннигэр түмтэ. Ханнык баҕарар испиктээкилгэ, киинэҕэ, сериалга туох барыта режиссертан тутулуктаах. Режиссер хамаанданы тутар, оччоҕуна киинэ үчүгэйдик уһуллар. Бу хамаандаларбыт, партнердарым үчүгэй буоланнар, кинилэртэн тардыһан наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим. Биллэн турар ыарахан образ. Мин итинник обраһы театрга даҕаны киинэҕэ да оонньуур иппин. Онон НВК-ларга махтанабын, маннык интэриэһинэй обраһы биэрбиттэриттэн. Устар бөлөх айымньылаах үлэтинэн үүнэр сылга өссө да көрөөччүлэрин саҥа сериалларынан үөрдэ туруоҕа диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу ааһан эрэр сыл сайыныгар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сахабыт сирин саамай кыраһыабай сиригэр Амма кытылыгар Абаҕаҕа арыыга реалити-шоу ыытыллыбыта. Оннук өттө бу күрэххэ биллэрин курдук 10 киһи кыттыыны ылбыта, кыайыылаах атын биһиги эмиэ Саха телевидениетигэр көрбүппүт. Бу реалити-шоу салҕанарыгар үгүс киһи баҕаһынаатын этэр, онон дьэ арыыга реалити-шоу хайдах оһоллубутун билэн биһиги сиһилии билсиэхпит. Ааһан эрэр сыл биһиэхэ элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Маны кытары Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа, солун сериаллары, биэриилэри, бырайыактары сүрэхтээтэ. Олортон биирдэстэрэ Саха национальнай иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай оройуонун холбоһук бырайыага «Арыыга» диэн телешоу. Өҥүрүк куйаас сытыылаан турар кэмигэр Амма абаҕатыгар, Амма өрүс кытылыгар күөн көрсө, кыахтарын холоһо, бэйэлэрин тургутуна 200 тыһыынча иһин илин-кэлин түһүспүттэрэ. Кыттааччыларбыт островка тиийэннэр нэдиэлэни быһа олордулар. Аһылыктарын эм бэйэлэрэ хаччынан олордулар. Оттон маннык биһиэхэ бу компаниябытыгар хаһан да маннык проекттар оҥоһуллубатахтара эрдэ. Били туох контраст көрөр этиҥ. Куорат дьоно уонна деревня дьоно хайдах манна хайдахтар эбитий манна маннык в условиях выживания диэбит курдук. Онтута интэриэһинэй этэ. Ол арыыга баралларыгар биһи туох диэн условия турарбыппыт. Бэҕэтэр үс һээкэйлаҕыт диэбиппит. Ону бу куорат дьоно туох ылар эбитий? Деревня дьоно туох ылар эбитий? Онно, онно же сразу бастакы же выпуска сразу көстөр этот контраст диэбит курдук. Бу курдук көрөөччү болҕомтотун тардар, күрэхтэһии күүрээннээх тыынын күөх экран нөҥүө толорутук тиэрдэр, телешоу баар буолбутугар, биллэн турар, улахан хамаанда сыралаах үлэтин түмүгэ буолар. Амма улууһа муниципальнай тэриллии поддержкалаабыттарын иһин махтал. Оннуттан бу иккис сезоҥҥа эмиэ кинилэр биһигини өйүөхтээхтэр, наһаа эрэнэбит. Көрөөччүлэрбит кэтэһэллэр диэн эрэнэбит. Уон кыттааччы иккилии бөлөх харахсан күн ахсын араас тургутуулары ааһаллара. Бары бииргэ эн-мин дэһэн биир ыал кэриэтэ буолбуттара. Ол эрэн күрэх диэн күрэх. Хас күн түмүгүнэн кыайтарбыт хамаандаттан биирдии кыттааччы туораан испитэ. Ити курдук үгүс мэһэйдэри, ыарахаттары, күүстээх сүүмэрдээһини ааһан Амма баҕатын ыччата Александр Дьячковскай «Арыыга» диэн реалити-шоу аан маҥнайгы кыайыылааҕа буолла. Бу бырайыакка кыттыбыт сыалым-соругум буолар бэйэни тургутан көрүү. Бу бырайыак миэхэ бэйэм ис санаабар күүстээх эрэли биэрдэ диэххэ. Уонна онтон атын туохтан да саллан-толлон турбакка санаабыт хоту иннин диэки баран иһиэххэ наада диэн ис санааҕа кэллим. Бу бырайыакка кытта сылдьан саҥа интэриэһинэй дьон бөҕөнүн кытары билистим. Онтон саамай бодоруспут табаарыстарбын кытары күн бүгүҥҥээҥҥи дылы сибээспитин сүтэрбиппит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Амма улууһун кытары олус сэргэх, көрөөччү болҕомтотун тардар, үгүс мүччүргэннээх түгэннэрдээх күрэхтэһии күүрээнин толорутук күөх экран нөҥүө тиэрдэр Арыыга диэн реалити-шоуну көрөөччүлэригэр быйыл бэлэх ууннулар. Инникитин даҕаны маннык бырайыактар сүрэхтэнэ турдуннар. Дьэ уонна эһиилги Арыыга диэн реалити-шоу иккис сезонун күүтэбит. Ити курдук, саха телевидениетыгар Саҥа дьыл иннинэ олус элбэх интэриэһинэй бырайыак буолан ааста. Оннугуттан биир саамай өттөн бу сыл түмүгэр чаҕылхай түгэнинэн биллэн турар Үҥкүүлээ диэн бырайыак буолла. Бүгүн биһиэхэ Үҥкүүлээ бырайыак кыайыылаахтара Люси уонна Юрий Алексеев ыалдьыттылар. Үтүө ассардынан. Үтүө ассардынан. Доброе утро. Оттон Люситтан кыайыы кэнниттэн билигин тахайдаай. Арый ыыттыҥ дуу, олох иһин биирин күлээр сылдьаҕын дуу? Арый да ыыттым оттон. То финал кэнниттэн сетка да мээнэ олорбот буоллум. Хайдах эрэ постепенно били хаартыскалары, видеолары постепенно оттон эҕэрдэлэргэ эми бутаан баайтык эппиэттиир игин буолбутум оттон Һин бэттэх кэллим диэхэ. Люси бүгүн эйиэхэ икки бүк төгүл үөрүүлээх күн эбит. Саҥа дьылы көрсөөр олороҕун уонна бу ахсынньы 31 күнүгэр эн төрөөбүт күнүҥ эбит. Онон үчүгэйди. Бүгүҥҥү бырааһынньыкка Люси бүттэн сүтэ биитин өстө төрөөбүт күннээх буолан бу хаста да биһэкэнэн дьыттыыларгар эйиэхэ махтанабыт. Ты, Юрий, как ощущения сейчас? Ощущения, да, замечательные. Конкурс прошел. Вот, было сложновато на этом конкурсе, да, мы э, психологически, физически очень уставали. Э, было неожиданно. Главные итоги года это вот үҥкүүлээ. Бу сыл бүтүүтэ бу эмиэ үҥкүүлээ. Миэхэ наһаа элбэх доҕоттору бэлэхтээтэ. Элбэҕи биллим, элбэҕи көрдүм. Онуттан махтаныахпын баҕарабын. Бу сыл түмүгэ наһаа үчүгэйдик түмүктэннэ. Ситиһилээхтик. Онтон бу Саҥа дьыл күнүгэр төрөөбүт күннээх буолар хайдаҕай уопсайынан? Оннан кээччилэр. Били ийэм кулуупка үлэлиир буолан били кэлэ бара эгин. Оннук ааһан хаалааччы. Тут уже 1 января эҕэрдэлээччилэр. У вас какие вот традиции, может быть, встречи Нового года? Ну, традиции, как у всех, наверное, это все-таки встреча Нового года в семье. Оттон хас биирдии дьаһаҥа дьыл түүн киһиттэн бу бүгүҥҥү туппилис күнү көрсөн баран дьаһассыҥаттан хаалаан иһин биир доҕотторун аймахтарын кытта көрсөр. Онно дьэ хатанын күлэбэт дьон дьон эмиэ бааллар. Есть люди, которые не умеют танцевать, например, я. Например, тоже я. И чтобы в толпе казаться, что ты очень хорошо танцуешь, давайте покажем пару движений. Давайте в паре. Друг другу. Сюда. Друг от друга. Ага. Дальше партнершу закручиваем к себе. Барда. Вот сюда. Ага. Люси, Юрий биһиэхэ жытаап кэтэһиэхэ махтал. Саргылаах саҥа дьылынан уонна Люси төрөөбүт күҥүнэн. Махтал. Саргылаах саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр саҥа күн биэриибитин салгыыбыт. Онтон билигин биһиэхэ манна сырдааҥы ыалдьыт буолан кэллилэр Сахая, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа уонна Виталий Ачиров, Саха Республикатын туйгуна, культуратын туйгуна. Үтүө сарсыарданнан! Үтүө сарсыарданнан күндү ыалдьыттарбыт эһигини саргылаах саҥа дьэни тиистиҥ эҕэрдэ. Олох дьаһаҥа дьылбыт үүнэрэ болох аайах чаас хаалла. Төһө бэлэмҥитий хаҥа дьылбытыгар? Ото тергыллы ох курдук барта бэлэммит. Туону була бу үүнэн эрэр күн ийэ саамай-саамай сырдык онна үтүө сылынан бука барыгытын тиитик истиннэҕэрдэлиибин. Чүмэчи уоттардаах саамай кэтэһиилээх, долгутуулаах, бэһиэлэй бырааһынньыгынан Саҥа дьыл үүнэн иһэринэн ититик истиҥник Бурнашовтар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Эстрада театр ааттарыттан эмиэ бу Виталийдын бүгүн ыллыахпыт. Оннук илии-илииттэн ылсаммыт, истиҥи иитэммит, оһуохайдаан, бука барыта ити курдук саа-саанан, сааһыланан, бука барыта олохпут оннун буллар диэн. Оннуттан ол курдук бука бары дьиэбитигэр, уоппутугар, тэлгэһэбитигэр бука бары дьолбутун испититтэн иитэн таһаарыаххайын. Уонна ол онтон күн ахсын үөрүөххэйин, кыраттан үөрүөххэйин. Уонна ол онтон күн ахсын дьоллоох, соргулаах буолуоххайын. Наһаа үчүгэй тыллар. Мин эмиэ кыттыһабын Виталийга, Виталий тылларыгар уонна отун бары доруобай көстүөххэйин, саҥа дьылы ситиһиилээх буолуоххайын саҥа дьылга туох баар кэрэни, үтүөнү, ырааһы, дьолу-соргуну баҕарабыт. Үчүгэй. Уну сэргилеп таптаан, таптатын тапталлаах бол, нуну просто таптаан мана таптаса таптас бол. Уон оттон билигин дьэ эһиги көрдөһүүгүтүн ылынаммыт, Саҥа күн биэри эһиэхэ сарсыардааҥҥы бэлэҕин өрө уунан биһиэхэ бүгүн астада бэйэлэрин ырыаларын тойуктарын бэлэхтииллэр Сахая уонна Виталий Черов. За окном моим облаком седым В сумраке бездонном промелькнет. Двери отворит, в комнату влетит, Нас с тобой закружит Новый год. В этой тишине и тебе, и мне Старый год припомнится пускай, Чтоб, махнув рукой, мы ему с тобой Крикнули последнее прощай. Под Новый год, под Новый год Гирлянды звезд над целым миром ночь зажжет. Под Новый год, под Новый год Час исполнения надежд пробьет. То, что не сбылось, с ветром унеслось, Навсегда осталось за спиной. В окнах вспыхнет свет, снег засыпет след. Мы с тобой вступаем в год иной. Скоро по волнам к дальним берегам Парусник минувшего умчит. Наступивший год двери распахнет, Шумным карнавалом закружит. Под Новый год, под Новый год Гирлянды звезд над целым миром ночь зажжет. Под Новый год, под Новый год Час исполнения надежд пробьет. Под Новый год, под Новый год Гирлянды звезд над целым миром ночь зажжет. Под Новый год, под Новый год Час исполнения надежд пробьет. Чугас доҕорум билсиһиннэрэ турардаах Ээ имнэригин кистээн толлон турбутум олус да күндү түгэн этэ Туох баар эр санаабын мунньан эппитим Эн миэрэ буолаҕын диэн Эн мин харам харата эн мин кутум кылата эн мин нарын сибэкким туохтан да ордукпун эн эн мин тус олохпор суолтан эн мин уҕараабат үөрүүм эн мин үрдүк бэлэҕим кимтэн да күндүгүн эн Мин билбэппин сатаан туохха тэҥнээхпин эн кэрэ нарын сэмэй бэйэҕин эн миигин куһарга ууран ыларга Мин сэттис халлааҥҥа күрэйэбин Күрүлгэн араас өҥнөөх кустугун курдук Киэргэтэн биэрдиҥ эн олохпун Эн мин харам харата эн мин кутум кылата эн мин нарын сибэккин туохтан да ордуккун эн эн мин тус олохпор суолтам эн мин уҕараабат үөрүүм эн мин үрдүк бэлэҕим кимтэн да күндүгүн эн Эн мин тус олохпор суолтам эн мин уҕараабат үөрүүм эн мин үрдүк бэлэҕим кимтэн да күндүгүн эн Дьокуускайга хаар түһэ Аттыбынан кустуһан Тапталлаахтар аһаллар Үчүгэйин дьоллохтор Кинилэри көрөммүн Уруккуну эргиттим Биһигини санаатым Төннөрүөхпүн баҕардым Саҥа дьылы кытта сиибэкитин тутан Мин тапталым арай кэллин Саҥа дьолу кытта тилли таптал отта Сүрэҕинэн арай биллин Кэтэспиппин, ахтыбыппын Хомоппутун, умнубуппун, умнубуппун. Кэрэхсиккерин кистэлэҥ тыын истэбин Сүрэхпин долгуппут кэмҥиттэн ыла Истиҥник дууһабар киирэн Олоҕу үөрүүнү бу дьолу билэн турабын Халлааҥҥа дьиримнир сулустан ордук Кытастар сараҕа курдук Сырдатаҕын айаммын куруук Эн миэхэ чугаскын күндүгүн олус Туохха да тэҥнэммэт киһи Махтанабын дьылҕабар куруук Дьиэбиттэн тэйэммин ыраата сылдьан Ахтылҕаҥҥа куустарабын Санаабар аттыбар тураргын ыга кууһабын Сырылаҕайаммар эрэли биэрэр, Түүннэри чуопчаран көрсөр. Эн миэхэ бэлэҕин кыракый киһим уолчаным. Халлааҥҥа дьиримниир сулустан ордук, Кытастар сараҕа курдук. Ити курдук сүргэбит көтөҕүллэн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн биһиги сарсыардабытын көрүстүбүт, үөрдүбүт-көттүбүт. Оннугуттан дьэ саҥа дьылы көрсөргө бары даҕаны бэппэрэ болар булуохтаахпыт окудо оҥостоммут оттон хайа саҥа дьыл эһээ дьыла суох буолуоҕай бүгүн биһиги студиотыгар ыалдьыттыыр эһээ дьылбыт үтүө сарсыарданан саҥа дьылынан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ оттон эһээ дьылбыт оттон иһин биир сыл түмүктэрин оҥорор буоллаҕын. Быйылгы сыл түмүгэ хайдаҕый уонна үүнэр сылбыт хайдах буолуоҕай? Дьэ, күндүтүк саныыр, ытыктыыр, таптыыр хахам дьоно барахсаттар эһээ дьылтан өрүөн нөргү буоллун. Бу 2021 сыл уһун хонуктаах, ыарахан тыыннаах, элбэх сүтүгү аҕалан ааһан эрэр. Ол гынан баран уолуйан олорон биэрбэтибит, үлэлээтибит, хамсаатыбыт, үөрэннибит, элбэх ситиһиилэрдээхпит. Кэлэр сылга ити эппитим курдук дьон өйүгэр-санаатыгар оҥорон көрбүт баҕа санаата, ону айыыта-тутуута дьэ эппитим курдук төлө көтөн тахсыахтаах. Ол төлө көтөн тахсан араас киһи үөйбэтэх-ахтыбатах хаҥа тутуулара, хаҥа айымньылара, хаҥа үүнээйи суортара дьэ элбэх-элбэх ити курдук сүрдээх олохпут сайдыытыгар биллэр нөҥүөлэр буолуохтара. Онон ити биир сылынан бүтүө суоҕа, өссө хас да устата ити халҕанан барыаҕа. Уонна эппитим курдук аны сайын ыраас салгынан тыыныахпыт. Биир хаамай-хаамай улахан бу кэтэспит кэтэһиибит бу дьаҥ, дьаҥмыт сүтүөҕэ. Онон кэлэр сыл мин санаабар бу киһи мунньуммут энергията тахсан, үлэлээн-хамсаан, үөрэнэн, ситиһиилэнэн туох да сүрдээх үчүгэй сыл иһэр. Күндү дьонум үчүгэй ыраланыҥ, ол сыаллаах-соруктаах олоруҥ, ситиһиилэниҥ, дьоллонуҥ-соргуланыҥ диэн мин эһээ дьыл алҕатаан буоллун. Наһаа үчүгэй дии. Эһээ дьылбытыгар биһиги махтанабыт дьоно чахчы даҕаны хас биирдиибитигэр бу үүнэр сылбыт үтүөнү түстээтин диэн биһиги баҕа санаатын этэбит. Кэлэн иһэр 2022 сылынан! Саҥа дьылынан, саҥа дьылынан!